Ukulila kusasizi sesiphila impilo yesizi. Umtlago uzipha amandla kweyami impilo kodwa nangithokoza ukuphila. Sengiphila njengesiphila ngithembele ebantwini ngoba bangihlube kuvela okuhle kimi kodwa nangithokoza ukuphila ngombana nakho siphiwo. Ukuthandaza kimi sekuyimpilo ngiba ungaphezulu ngoba nangisize. Ngibona ukukhanya ngathi impumelelo yami ifihliwe. Ngiphilile inkosi ngisikelele kodwa la ngiyakhona solo angifiki. Ayikhona sengidiniwe mina sengifile emkhumbulweni sehlwile. Kusemnyameni ngihloga inyezi ngombana ngibanjwa nasiyezi. Ngilethelana ikesi nakamabhuda ngwamafila phala. Sisemhlabeni endaweni ehle kodwa nasebayiphendule isiqalekiso. Basizonda sisaphila basikhumbule bebasikhulume kuhle sisifile. Ukuphila kimi siphiwo ngombana ngazi ukubaluleka kwempilo. Izinto ezimbi ngizitshejile nanini bengilibekile sezeqile. Izandla eziningi ezigqwele igazi emhlabeni sekubhedile. Nabafazi baphelile madoda sabelane senimbiziwe. Amadoda ayabulala kodwa nawo watloga isizo. Ngilalelane kuhle ningisize ningizwisise. Sekukade silela ngento yodwa ama-Afrika sivukeni sekusile. Umhlaba wonakele phasini sekugcwele insila. Amasiko siwalahlile sidedwako sobandri kulokho ngiqinisile. Ukubulala komuntu akuseseyinto enkulu nembeza sekafile. Isikhathi sesifikile asijugulukeni bandru ephasini. Asiguqeni sikhulekeni sileleleni kosemafini. Ubuntu bethu buvuke singafani nasebafile. Inkondlo eziningi ngizixolile kodwa nale ngifuna ifinyelele ebantwini. Ivuselele ngaphakathi labo kubuye eAfrika. Nakunogula sekufikile ephasini kuyasihayila. Sifuna ikhambiso lalitholakala imaye abantu baphelile. Nasiguqeni sikhulekeni sikhiphe ikholo leqiniso. Siba usonina sinamlele mhlambe ezulwini umkhulu wethu uza kufika. Hawuxola seHamilton umlayozo wakho ufike ebantwini.